Tann lítli høvuðsstaðurin er næstan ikki til at kenna aftur, tá Fríðrikur áttandi vitjar í Føroyum á sumri í 1907. Hvørt stræti og tún er fríðkað og hampað. Maður og kona eru farin frá húsum at forvitnast, tí hetta er fyrsta kongsvitjan í Føroyum í meira enn 30 ár. Hansara hátign og fylgi er á veg til Íslands í ØK-skipunum Birma og Atlanta, men á leiðini leggja teir inn í Føroyum. Við á ferðini eru Haraldur prinsur, umframt stjórnarlimir og ríkisdagsmenn, sum íslendska Altingið hevur boðið til Reykjavíkar. Í Havn er stórfingin móttøka fyri kongliga fylginum, sum verður fergað til lands á Kongabrúnni. Prósturin Fríðrikur Petersen, amtmaðurin Christian Berentsen, formaðurin í borgararepresentatiónini í Havn, Olav Finsen, og fyrrverandi fólkatingslimurin Jóannes Patursson eru millum teirra, sum taka ímóti fína gestinum. Løtan er lagalig hjá kongi. Í Føroyum eru bondini til Danmarkar styrknað eftir politisku rembingarnar árið fyri. Hjá oddamonnunum í tjóðskaparrørsluni er støðan hin øvuta. Jóannes Patursson er viknaður. Hann fekk kalliga móttøku, tá ið hann í 1906 kom heim av Fólkatingi við uppskotunum um eina nýggja skipan fyri Føroyar, hitt sonevnda tilboðið. Politiski myndugleikin í Danmark tóktist sinnaður í samlag við føroyingar at fremja broytingar í viðurskiftum Føroyar og Danmarkar ímillum, men Løgtingið feldi uppskotið, sum hevði til endamáls at víðka tess sjálvræði. Á Kongabrúnni í Havn henda summardagin í 1907 tykist gott samljóð at valda millum øll tey, sum komin eru at taka ímóti forvitnisliga gestinum. Tað mislag, sum hevði elvt til, at hin einaferð so romantiska tjóðskaparrørslan í Føroyum nú var klovnað av innanhýsis stevloysi, merktist kortini ikki, nú kongur vitjaði. Tann meira afturhaldssami parturin í tjóðskaparrørsluni og onnur við teimum høvdu í 1906 skipað seg í tann nýggja Sambandsflokkin. Sjálvstýrisflokkurin var ikki stovnaður fyrr enn í 1909, men virkaði frá 1906 sum andstøðuflokkur á tingi. Á løgtingsvalinum í 1906 fekk Sambandsflokkurin 12 tingmenn og sjálvstýrismenninir átta. Sama gongd sást á fólkatingsvalinum sama ár. Jóannes Patursson var fyri dyggum ósigri, tí mótvalevni, Oliver Effersøe úr Sambandsflokkinum, fekk gott og væl tvífalt so nógvar atkvøður sum oddamaðurin í sjálvstýrisrørsluni. Tó at høgur og lágur heilsaðust við vinarligum lógvatøkum á Kongabrúnni á sumri 1907, var øllum kortini greitt, at vánirnar at vinna móðurmálinum sømdir sambært stevnumiði Føroyingafelags, ið nú ikki longur var til, vóru versnaðar eftir floksbýtið í 1906. Sambandsflokkurin er nokk so afturhaldandi við málspurninginum, altso í tí fyrstu stevnuskránni hjá Sambandsflokkinum er eingin grein um málið, men liggur meira sparsemi, sum liggur í her, og at varðveita viðurskiftini, sum tey eru við Danmark. Meðan Sjálvstýrisflokkurin vil hava, at føroyskt skal hava somu rættindi sum danskt. Ikki betri rættindi, men skal hava somu rættindi sum danskt. Og at man skal vinna so stórt sjálvstýri í Føroyum, sum man kann fáa í góðum samstarvi við ríkisdagin og donsku stjórnina. Stutt fyri aldamótið koma tveir ungir eldhugaðir føroyingar heim úr Danmark. Símun av Skarði og Rasmus Rasmussen hava sett sær fyri at seta á stovn háskúla í Føroyum. Hetta er í góðum samsvari við eina av endamálsgreinunum, ið samtykt var á jólafundinum í 1888. Teir byrja á Stongunum í Klaksvík í 1899, men árið eftir flyta teir skúlan í ta óbygdu Føgrulíð á Borðoynni. Hóast tjóðskaparrørslan og við henni Føroyingafelag og Føroyingatíðindi tóku at syndrast av innanhýsis stríði árini um aldamótið, so sóust nú kortini glottar í strembanini fyri málsligum og tjóðskaparligum framburði í Føroyum. Háskúlamenninir eru báðir skald. Ótroyttiligir skriva teir og útvega næmingunum tilfar á móðurmálinum, tí skúlin undirvísti sum ein einasti í landinum í føroyskum. Fleiri, ið seinni stigu fram sum rithøvundar, eitt nú Hans Andrias Djurhuus, Heðin Brú og Martin Joensen, hava uttan iva fingið íblásturin at skriva á móðurmálinum á háskúlanum. Yvirhøvur so síggja vit tað, at hesi her rithøvundar, ella hesi fólkini í hesari tíðini, so taka Rasmus Háskúlan og vit taka Símun av Skarði og Hans Andrias, ikki minni, teir høvdu so stóra breidd í tí, sum teir skrivaðu. Teir skrivaðu bæði skaldskap og lærubókatilfar. Tann týdningur háskúlin hevði, kann yvirhøvur ikki yvirmetast. Eg havi sjálvur tosað við fólk, sum eg havi kent, sum hava gingið á háskúlanum, og sum hava sagt, at tað var akkurát sum at koma inn í eina heilt nýggja verð. Alt bleiv sæð í einum heilt nýggjum ljósi, aftan á at tey vóru komin á háskúlan. Nógvar eru bygdirnar suðuri á Sælandi. Flest allar bera tær í sær eina friðsælu, sum nýggja tíðin ikki hevur forkomið. Ein av bygdunum suðuri á Stevns í Stóru Heddingu nevnist Lýderslev. Tá ið Hammershaimb fór úr embætinum sum próstur og flutti úr Føroyum í 1878, tók hann við sum prestur í lítlu bygdini Lýderslev her í Suðursælandi. Og húsini her aftanfyri eru prestagarður og hava verið prestagarður síðan í 1834. Og her búði V. U. Hammershaimb frá 1878 til 1897. Hesi árini arbeiddi Hammershaimb nógv við antologiunum, og hann fekk doktor Jacobsen at hjálpa sær. Sumrini 86/87 var Jákup doktari hjá Hammershaimb í Lýderslev, og her hava teir báðir sitið og arbeitt saman við at skriva upp kvæði og skipa annað tilfar til antologiuna. Úr prestagarðinum, sum bygdur var í 1834, er stutt yvir í kirkjuna. Kirkjan er gomul, bygd er hon einaferð í 12. øld. Altartalva, prædikustólur, doypifuntur og ljósakrúna er tó alt tað sama í dag, sum tá Hammershaimb var sóknarprestur í bygdini. Hammershaimb, sum nú var farin úr Føroyum, kundi frøast um, at alt fleiri vóru farin at skriva á nýggja skriftmálinum. Øll vóru kortini ikki líka fegin um stavsetingina. Heitasti talsmaðurin fyri einum lættari skriftmáli var hin lærdi Jakob Jakobsen, sum hevði samstarvað nógv við Hammershaimb. Doktor Jakobsen var ein virdur vísindamaður í norrønum máli og fyrsti føroyingur við doktaraheiti. Vit kenna hann best sum mannin, ið ferðaðist kring allar Føroyar at skriva upp sagnir og ævintýr. Doktor Jakobsen er ættaður úr hesum svørtu húsunum, vit síggja aftanfyri, undir Kletti í Havn, bara heilt stutt frá barndómsheiminum hjá Hammershaimb yviri í Gongini. Jakob Jakobsen kom úr einum mentaðum heimi. Pápin, Hans Nikolai, fór longu í 1865 undir bókasølu heima við hús. Handilin í Gongini, ið sæst høgrumegin, er fyrsti bókahandil í landinum. Mamman, ið var ættað úr Koytu á Sandi, var tiltikin fróðarkvinna. Systrarnar vóru tvær, Anna og Sigrid. Anna, ið er høgrumegin á myndini, arbeiddi sum lærari í Keypmannahavn, og Sigrid, sum í nógv ár stjórnaði í bókahandlinum, hevði gávur at skriva. Eftir hana hava vit sjónleikin Jákup á Møn. Bókahandilin er framvegis til. H. N. Jacobsens bókahandil hevur nú í brátt 100 ár staðið uppi á Vaglinum. Tann gløggi Jakob Jakobsen fór 13 ára gamal til Danmarkar á skúla. Hann tók cand.mag.-prógv og fór at granska. Og í 1897 vardi hann vísindaligu ritgerð sína um forna norrøna málið í Hetlandi og var tilnevndur doktari. Sum málfrøðingur hevði doktor Jakobsen rímiliga stóran áhuga fyri føroyska skriftmálinum. Í Greinarøð í Dimmalætting í 1889 setur hann fram uppskot um ljóðfrøðiliga stavseting, sum liggur nærri talumálinum, og grundgevur fyri henni. Doktor Jacobsen brúkti sína egnu stavseting í týðingum og øðrum útgávum, nevnast kann sangbókin Føroyskar vísur, sum hann greiddi til prentingar í 1892. Hann var jú merktur av síni tíð, seinna helmingi av 19. øld, har sum náttúruvísindi til dømis fingu eisini ávirkan á, hvussu mann hugdi at øðrum pørtum av tilveruni. Og har lá tað ógvuliga frammarliga fyri hann, at stavsetingin skuldi vera eitt amboð hjá fólki at skriva sítt mál, og at hon skuldi vera so løtt at handfara sum gjørligt, soleiðis at tað breiddi seg sum mest út til fólk. Her inni á Grundtvigsvegi 5 á Frederiksberg skrivaði Jakob Jakobsen sínar vísindaligu greinir, og hiðani komu eisini hansara tankar á prent um eina linking í føroyska skriftmálinum frá tí upprunafrøðiliga til eina ljóðfrøðiliga stavseting. Føroyingar vóru ósamdir í málspurninginum, og í bløðum og í Føroyingafelag rak hart á kíkin. Føroyingafelag setti í 1893 eina sjeymannanevnd at viðgera málspurningin. Bæði Hammershaimb og doktor Jacobsen vóru í nevndini. Her skuldu so mótpolarnir vera við, ja. Hammershaimb og doktor Jacobsen, ja. So skuldu teir velja hvør sín. Og so eru vit komin upp á fýra, men so eru vit komin líka langt. Nú er støðan 2-2, ja. Og so valdi Føroyingafelag í Føroyum tvey umboð. So eru vit uppi á seks. So skuldu teir seks semjast um ein sjeynda persón, ja. Soleiðis bleiv hon skipað. Arbeiðið gjørdist drúgt og var ikki liðugt fyrr enn 1. januar 1896. Tá legði nevndin fram uppskot við heitinum Broyting. Nevndin fylgir Jakob Jakobsen í mongum lutum, men leggur seg tó nærri Hammershaimb. Serliga er at nevna, at ð var ikki tikið burtur, sum Jakob Jakobsen skeyt upp. Broyting er í níggju pettum. Fyrra i og seinna i skulu skrivast sum fyrra i. Fyrra í og seinna í skulu skrivast sum fyrra í. Bara eitt ø skal skrivast. HJ, tá ið tað ljóðar sum KJ, og KJ verða bæði skrivað KJ, til dømis verður kjallur skrivaður við KJ. HV og KV verða skrivað KV, til dømis verður hvalur skrivaður við KV. LL verður broytt til DL, tá ið tað ljóðar so, til dømis fall. RN verður broytt til DN, tá ið tað ljóðar so, til dømis barn. Og í staðin fyri aftur, aftan, eftir, sum hevði verið skrivað við AF og EF, skal tað nú skrivast ATT og ETT, men kortini aftan í til dømis jólaaftan. Og í staðin fyri bendingarendingina UM verður skrivað sum tað ljóðar, UN, orðið hvørjum er eitt dømi. Jóannes Patursson, sum var trúgvur Hammershaimbsmaður í málspurninginum, var so vónsvikin av samtyktini um broyting, at hann segði seg frá sum blaðstjóri á Føroyingatíðindum og fór úr Føroyingafelag. Jákup doktari brúkti trúliga stavsetingina, ið samtykt var við broyting, men eftir nøkrum árum var hann at kalla einsamallur, tí sum frá leið vann stavsetingin hjá Hammershaimb seg aftur. Av teimum í alt níggju greinunum í uppskotinum um broyting er bara ein, sum vann frama. Man fór burtur frá at skilja ímillum tvey ø. Tann, sum helt longst fast við tað, tað var jú Jákup Dahl. Hann brúkar tað framvegis í síni týðing av Nýggja Testamenti í 1937. Men annars haldi eg, at tað var skjótt, at man fór burtur frá at skilja ímillum hesi her tvey øini. Eg haldi, í dag haldi eg, tað er bara Karl Johan Jensen, sum er farin at gera tað aftur. Fyrimunirnir við skriftmálinum hjá Hammershaimb vóru fleiri. Eitt var tann, at tað skriftmálið goymdi í sær málsins søgu, øldir aftur í tíðina. Eitt annað var tað, at tað skriftmálið kundi brúkast sum amboð í einum landi við nógvum dialektum, so at tað líkasum samlaði allar dialektirnar, so eingin dialekt var, ella einki málbrigdi var útihýst. Í Vestra Kirkjugarði í Keypmannahavn kanst tú ganga teg fram á tær føroysku gravirnar. Føroyingafelag útvegaði útisetum eitt øki fyri seg í tí stóra friðarliga garðinum við Suðurhavnina á Vesturbrógv. Jakob Jakobsen hevði nógv jørn í eldinum, men doyði brádliga mitt í sínum lívsstarvi, bara 54 ára gamal. Sama dag sum deyðsboðini frættust, 13. august 1918, var umsókn hansara um studning til at fara at skriva føroyska orðabók fyri í Løgtinginum. Best sum Løgtingið hevði játtað honum stuðul, kom amtmaðurin inn í tingið og las upp fjarrit um, at Jákup doktari, fyrsti føroyski akademiski hugvísindamaðurin, var deyður. Á einum steini í føroysku deildini í Vestrakirkjugarði stendur skrivað ógvuliga komt, at her liggur doktor Jakobsen grivin. Romantiski felagsskapurin, sum birtist millum føroyingar í útisetu í Keypmannahavn í 1870-árunum, dovnaði eitt sindur, sum árini liðu. Men um aldamótið kemur lív í aftur. Nakrir, ið gingu á Lærdaháskúlanum í Keypmannahavn, stovnaðu í 1901 Studentafelagið Grana. Hetta vóru hugsjónarmenn, sum ætlaðu, at Grani, eins og stolti gangarin í Sjúrðarkvæðinum, skuldi bera gullið av heiði, í fluttari merking, mentanarfong heim til Føroyar. Granamenninir plagdu vanliga fundast í einum kamari á Hauserpladsi 12 á Koltorginum her í Keypmannahavn. Her síggja vit eina matstovu á niðastu hædd í dag. Her búði ein ungur vágbingur, sum var komin til Keypmannahavnar at lesa gudfrøði. Og hann, Jákup Dahl, gjørdist ein av teimum allarídnastu í strembanini at breiða føroyskt út, bæði í skúla og kirkju. Hann verður kendur tí, at hann líkasum, hann er ungur og nýggjur, og fólk vænta nógv av honum. Hann prøvar líkasum at finna, hvar markið er. Bara eitt stutt hanagleiv frá bústaðinum hjá Jákupi Dahl á Koltorginum í Keypmannahavn búði partamaður hansara, Asi Evensen. Um aldamótið 1900 hevði Asi Evensen bústað í Frederiksborggøtu nummar 7 í miðbýnum í Keypmannahavn. Eg havi sagt tað so mangan, hetta eru menn, sum ikki seta seg at bíða eftir, at okkurt dalar niður av himli til teirra. Teir eru við í einum ráki, sum hevur okkurt, hevur eina stevnu, sum sigur, at vit skulu skapa vanir fyri, at føroyskt kemur inn í skúlan, inn í kirkjuna, og so fara teir bara í sving, altso. Eingin ger tað fyri teir, og so arbeiða teir. Farvegin av einum av ýtastu málmonnum okkara, faðirin at føroyska kirkjumálinum, siga fleiri, finna vit suðuri í Vági. Við kirkjuna er standmynd reist av honum. Jákup Dahl varð borin í heim í Vági í 1878. Barnaheimið stendur í krosslið. Kømrini á loftinum eru nógv, tí systkinaflokkurin var stórur. Í vestara loftskamarinum stendur songin hjá tí unga Jákup Dahl við sama lag sum árini fyri aldarskiftið. 15 ára gamal fór hann til Havnar á læraraskúla og haðani til Danmarkar at lesa gudfrøði. Í 1908 flytur hann heim og tekur við starvi í real- og læraraskúlanum í Havn. Hann er sera arbeiðsamur og fúsur at útinna hugsjónir sínar fyri tí føroyska málinum. Beinanvegin brúkar hann føroyskt so nógv í skúlanum og í undirvísingini, at foreldur forklaga hann fyri skúladirektiónini, og tá ið hann fær svar aftur, so fer hann beint í Løgtingið við tí og spyr, hvat ið tað høga tingið heldur um hetta her. Tað fyrsta bragdið, hann ger, tað er jú at skriva eina føroyska grammatikk, sum tíverri ikki er útkomin aftur, men tað er ein verulig føroysk mállæra. Og hann var jú ikki málfrøðingur, hann var gudfrøðingur, og tað má sigast at vera eitt bragd. Og í 1912, tá ið hann blívur prestur, tá hevur hann longu fleiri ting klár. Hann hevur gjørt eina umseting av øllum teimum evangeliunum, sum koma fyri í kirkjuárunum, soleiðis at tað skuldi borið til at hildið føroyska gudstænastu við teimum. Hann hevur eisini, saman við Símun á Skarði, gjørt eitt savn av føroyskum sálmum, einar 170, 80 sálmar, sum har eru savnaðir. Tað er alt tað, sum finst tá. Í 1912 tekur Jákup Dahl við sum sóknarprestur í Suðurstreymoyar prstatjaldi, og í 1918 verður hann settur sum Føroya próstur við sæti í Sandagerði. Og í friðsæluni á hesum náttúruvakra bletti, langt uttan fyri býin, og í húsunum, sum standa nærindis fossin heilt niðri við sandin, fær hann íblásturin at útinna stóra arbeiðið fyri føroyskum kirkjumáli. Vit eru inni í gamla arbeiðsrúminum hjá Jákup Dahl í gamla prestagarðinum í Sandagerði. Tað er ikki smávegis, sum hann hevur avrikað her inni tey árini, hann búði her í Sandagerði. Sum tann hugsjónarmaður hann var, setti hann sær fyri, at kirkjumálið skuldi vera føroyskt. Hann legði so til brots, hann týddi alt Nýggja Testamentið úr frummálinum. Hann skrivaði eisini lestrarbøkur og bøkur til skúlabrúks. Hann yrkti og týddi sálmar og sangir eisini í hópatal. Og alt hetta her veldiga arbeiði hevur hann gjørt her inni í hesum rúminum í Sandagerði. Tá ið Nýggja Testamentið kom út, tað verður, eg haldi, í juni í 37, tá síggi eg, at Christian Matras skrivar til William Heinesen. Hann skrivar, eg haldi, nøkulunda soleiðis: Hasin træski, seigi dvørgurin úti í Sandagerði er tann mætasti av okkara mentafólkum nú. Og so skrivar hann eisini: Høvdu vit havt 10 sum hann, sum vóru sum hann, so hevði tað føroyska tjóðskaparliga strevið verið bjargað. Jákup Dahl var ikki komin á mál at týða Gamla Testamentið, tá ið hann doyði á sínum 66 ára føðingardegi í 1944. Christian Osvald Viderø fullførdi týðingina. Jákup Dahl røkti embætið sum próstur, til hann doyði. Gamli prestagarðurin fall seinni í órøkt, men fyri nøkrum árum síðani varð hann settur í upprunastand, og í dag er tað sjúkrahúspresturin Sverri Steinholm, sum býr í søguligu húsunum í Sandagerði. Skopun er millum yngstu bygdir í Føroyum. Ikki fyrr enn í 1833 settu fyrstu fólkini búgv har. Jørð áttu tey ikki, útróðurin gjørdist tí álitið hjá bygdini. Í 1918, áðrenn bilur var komin til Føroyar, varð fyrsti koyrivegur millum bygdir í Føroyum gjørdur úr Skopun til Sands. Er Jákup Dahl faðirin at føroyska kirkjumálinum, so var tað ein trúgvur sameindi hjá honum, Asi Evensen, ið var tann fyrsti at prædika á móðurmálinum til vanliga sunnudagsgudstænastu í føroyskari kirkju. Og tað byrjaði her í Skopunar kirkju í 1902. Skopun var tá nýggj kirkjubygd, men stórur meiriluti av fólkinum í ungu niðursetubygdini gekk saman um eina áheitan á kirkjumyndugleikarnar um undantaksloyvi at sleppa at hoyra Guds orð á føroyskum. Við Sandsvatn er gott útsýni suðureftir móti bygdini. Vatnið skilur býlingin í trøum frá sjálvari bygdini. Stutt úr bygdini, í náttúruvøkrum umhvørvi, stendur gamli prestagarðurin í Todnesi. Sandur er av elstu bygdum í landinum. Longu í víkingatíð hevur fólk búð her. Í sløk 1000 ár hevur kirkja verið á sama staði sum í dag. Prestarnir høvdu ikki altíð so gott orð á sær. Kálvur Lítli og Harra Klement eru illa gitnir, men øldir hava skift, síðani teir sótu á Todnesi. Tað er kanska ikki av tilvild, at tað er á Sandoynni, at prædikað verður á føroyskum á fyrsta sinni. Fyrsti fólkafundurin varð hildin har, og haðani fór nógvur ungdómur á danskar fólkaháskúlar árini kring aldamótið. Og nú ein føroyingur í 1902 varð innsettur sum sóknarprestur í oynni, gingu bara fáar vikur, til undirskriftir vóru savnaðar til eina áheitan á prest at fáa hann at prædika á føroyskum. Asi Evensen bíðaði ikki eftir svari frá prósti ella Keypmannahavnarbiskupi, og 13. juli í 1902 prædikaði hann á føroyskum í Skopunar kirkju. Ási Evensen hevði sæti í prestagarðinum her á Todnesi frá 1902 til 1917. Tá varð hann tilnevndur Føroya próstur, men lagnan var honum hørð, sjúka var komin uppí, og hann doyði hetta sama árið, bara 42 ára gamal, frá konu og smáum børnum. Ási Evensen var arbeiðsamur sum fáur. Tað tykist, sum kendi hann á sær, at honum fór ikki at unnast drúgt lívsskeið. Hugsjónarmaður var hann við lít. Áðrenn hann kom til Føroyar sum prestur, var hann farin undir at geva út tíðarritið Búreisingur, sum man vera fyrsta rit á føroyskum við meira at kalla vísindaligum tilfari. Hann arbeiddi nógv við søgu- og orðabókatilfari og samsvarandi endamáli Føroyingafelags at fáa føroyskt sum lærugrein í skúlanum, evnaði hann til fleiri lesibøkur at brúka bæði í fólkaskúla og læraraskúla. Tað, sum Ási Evensen ger, tað er jú fyrst og fremst at fara at geva út skúlabøkur. Og tá skulu minnast til, at her eru eingir grunnar, so loftunum, tað vil siga, at hann heftir fyri alt sjálvur, og kom væl saktans eisini í stóra skuld av tí, so at idealistar hava teir verið í stóran mun, altso. Hann er jú ein stríðsmaður øðrvísi enn hinir vóru. Eg nevndi um hesar føroysku próstarnar, sum ofta fluttu niður, tí teir fingu eitt embæti. Maria Mikkelsen fortelur um eina samtalu við Ási Evensen, hvar hann sigur: "Eg kann ikki fara frá teimum, eg kann ikki fara frá føroyingunum, eg kann illa flyta av Sandi, altso, tað er her, eg skal vera og virka." Hvar hinir glaðiliga tóku ímóti einum góðum embæti aðrastaðni. At Ási Evensen næstan av sínum eintingum var farin at prædika á føroyskum, festi í. Málspurningurin var nú reistur á politiskum stigi, bæði í Danmark og Føroyum. Hetta er um somu tíð, at vit fáa floksbýti á tingi, og føroyingar geva seg í ein sambands- og sjálvstýrisvong. Flokkarnir fáa sær dagbløð sum málgagn. Dimma Lætting verður røddin hjá Sambandsflokkinum. Føroyingatíðindi, fyrsta blað, ið skrivað varð á føroyskum, sovnaði í 1901, um somu tíð sum Føroyingafelag sindraðist av innanhýsis stríði. Tá var ein onnur avís, Fuglaframi, eisini skrivað á føroyskum, komin. Blaðstjóri var skaldið Sverri Patursson, bróðir Jóannes Patursson. Hann hevði í 1895 stovnað ungmannafelagið Sólarmagn á Velbastað, fyrsta ungmannafelag í Føroyum. Fuglaframi kom út í fýra ár til 1902. Men nú spretti ein nýggjur kvistur. Tingakrossur, sum hin framburðs- og mentanarhugaði og radikalsinnaði Christian y. Gejl var blaðstjóri á, var eitt afturljóð av nýggja radikala rákinum, sum Georg Brandes knasetti í Danmark. Í húsunum Y. Gejl, sum stóðu við Kongabrúnna, var mentan og upplýsing í hásæti. Jóni Y. Gejl var framskygdur og fjølgávaður maður. Konan Betty var abbadóttir Kvívíksprest Niels Lassen Holm. Synirnir vóru tríggir. Vinstrumegin sæst blaðstjórin Christian Y. Gejl, í miðjuni Poul Y. Gejl, sum var handilsmaður, og høgrumegin tónaskaldið Petur Ahlberg. Yngst av systkinunum var Anna, ið giftist Andreasi Ziska. Christian Y. Gejl setti nýggja dagsskrá í føroyskari blaðskriving. Hann var víðskygdur og gløggur og hevði frálíkan málsligan stílans. Mentanini og listini veitti hann munagóða blaðrúmd. Tingakrossur gjørdi sum frá leið málgagn hjá Sjálvstýrisflokkinum. So tað kom við Tingakrossi ein vindur av upplýsing og frískleika inn í, sum vit kunnu siga kanska blásti ymiskt, sum var hýggiskotið, burtur úr krókunum í tí føroyska samfelagnum. Á Løgtingi fekst ikki undirtøka fyri at vinna móðurmálinum innivist í skúla og kirkju, nú Sambandsflokkurin eftir floksbýtið hevði meirilutan. Føroyskt sum kirkjumál fall á Løgtingi bæði í 1907 og 8. Á Fólkatingi var støðan hin sama. Umboð Sambandsflokksins á Danatingi, Oliver Effersøe, gjørdi greitt, at hann tók ikki undir við ætlanunum at fáa føroyskt inn í kirkju og skúla. Oliver Effersøe er ríkisdagsmaður tá, Og hann tosar nokk so harðliga ímóti at loyva føroyskum máli, ja. Og tosar beinleiðis um, sigur í eini røðu í 1909 á Fólkatingi, at hvis meirilutin í ríkisdegnum fylgir einum minniluta í Føroyum, sum krevur betri rættindi til føroyskt, so er tað forræderi, brúkar hann tað orðið, forræderi mod dansk nationalitet. Hvalba er náttúruvøkur bygd. Í fjøruni er stórur sandur. Úr hvørjum húsi sæst út í oynna, Lítlu Dímun, sum er ogn hjá hvalbingum. Hvalba hevur verið væl bygd, innangarðsjørðin er størri enn aðrastaðni í landinum, og um aldamótið 1800 var Hvalba næststørsta búpláss í Føroyum. Áðrenn Suðuroyggin í 1913 fór sundur í tvey prestagjøld, hevði prestur sæti í Leirum í útriðuni í Hvalba. Og her renna vit okkum í ein av høvuðsmonnunum í tjóðskaparrørsluni, sum kyknaði upp í Keypmannahavn í 1870-árunum. Fríðrikur Petersen, sum yrkti nakrar av fyrstu fosturlandssangum okkara, kom heim aftur í 1880. Hann var prestur á Sandi í nøkur ár, áðrenn hann tók við embætinum sum sóknarprestur í Suðuroy. Tey 15 árini, hann búði í Hvalba, munnu vera tey virknastu skaldsliga í vaksnamannaárum hansara. Tað er ikki at taka seg aftur í, at sumt av tí kendasta, ið liggur eftir Fríðrik Petersen, er skrivað, tá ið hann var prestur her í Leirum í Hvalba. Vit kunnu bara nevna jólasálmin Gleðilig jól, nýggjárssangin Tíðin rennur sum streymur í á, páskasangin Deyði, hvar er nú broddur tín, og tann vakri fosturlandssangurin Hvørjum má tykja vakurt hjá sær. Men kanska tær allarkendastu reglurnar, sum yvirhøvur eru skrivaðar á føroyskum, tær skrivaði Fríðrikur Petersen eisini her, tá hann var prestur í Leirum í Hvalba. Tað er jú bønin Faðir vár, sum hann skrivaði í 1892. Úr vindeyganum í arbeiðsrúminum fyri sunnara endan á húsinum er frálíkt útsýni. Hiðani sæst yvir á býlingin í Nesi, eisini hómast oyggin í baksýni. Her eru orðini komin til hansara. Bønina Faðir vár, sum munnu vera kendastu reglur á føroyskum yvirhøvur, týddi Fríðrikur Petersen í arbeiðsrúmi sínum í Leirum. Í 1900 verður Fríðrikur Petersen settur próstur og flytur við konuni Amaliu, ið var dóttir gamla Viðareiðisprestin Ernst Wesenberg, inn á prestagarðin á Nesi. Her átti Fríðrikur mangt sporið, tí hann var vinmaður við synirnar hjá Hammershaimb, ið var próstur har frá 1862 til 1878. Kirkjan á Nesi, sum Fríðrikur nú helt sínar gudstænastur í, var honum heldur ikki fremmand. Her hoyrdi hann sum smádrongur Hammershaimb prædika og pápan, sum var deknur, lesa lestur. Og í gamla prestagarðinum á Nesi finnur tú lutir hjá Fríðriki Petersen. Her sæst gamli skrivipulturin hjá próstinum. Fríðrikur tók sæti á Løgtingi í 1890 og gjørdist í 1906 fyrsti formaður í Sambandsflokkinum. Mongum kennist tað framvegis sum ein gáta, at maðurin, sum á ungum árum fagnaði fosturlandinum og harmaði støðuna hjá móðurmálinum, og sjálvur dugdi betur enn flest onnur at fáa føroyskt at ljóma á skaldamáli, nú hálsaði um og gjørdist afturhaldsmaður í tjóðskapar- og málspurninginum, samstundis sum skaldarøddin so líðandi tagnaði. Eg hugsi mær til, at Fríðrikur og Hammershaimb eisini, teir eru meira, kann man siga, humanistar. Altso, teir hava áhuga fyri tí føroyska málinum og skapa nøkur amboð, og antologiin kemur, yrkingar, sálmar og so framvegis. Men tað eru ikki teir, sum politiskt fara út og arbeiða víðari fyri hesum her. Fríðrikur Petersen var ikki bara afturhaldsmaður, men hann var ein rættiliga íðin afturhaldsmaður tey seinnu árini, og hevði ávirkan á gongdina í Føroyum, tá ið vit fingu grein 7, har ið tað bleiv ásett, at danskt var kenslumál. So eg rokni við, at tann keldan, sum førir til, eggjar til skaldskap, hon er bara tornað upp hjá honum, meir ella minni. Hann flytur seg frá at vera fyrst ein ungur, lívskátur studentur, so at vera prestur, so at blíva próstur og fáa ábyrgd og umsitingarliga sita hinumegin á borði. Hann fær eina øgiliga stóra ábyrgd av tí, sum fer fram, og verður eisini varin av tí sama. Ja, tað kann jú tulkast á ymsar mátar, altso, og tað er jú eisini blivið gjørt, og tað kann jú vera tað, at hann hevur hildið tað, at hetta var bara ungdómsfjas, onkursvegna, møguliga. Hann hevur ongan grund til at halda tað, at hann er, eftir mínum tykki, í tí fyrsta, sum hann ger, ógvuliga stórur yrkjari, tað haldi eg. Men sum sagt, tað seinna, tað er ógvuliga lítilsvert. Tað er bara til gullbrúdleypið hjá foreldrunum, ella tá kongur kemur at vitja, ella okkurt sovorðið, so yrkir hann á donskum, ja. Og í Føroyum gekk ongan veg at vinna móðurmálinum støðu sum alment kirkju- og skúlamál árini eftir politiska floksbýtið í 1906. Sambandsflokkurin hevði meirilutan á tingi og feldi tey uppskot, ið høvdu til endamáls at styrkja støðuna hjá føroyskum. Og í staðin var í 1912 samtykt hin umstrídda grein 7, ið beinleiðis ásetir, at danskt er undirvísingarmál í føroyska skúlanum. Brot á hesa lógargrein kundi fáa álvarsamar fylgjur. Og Louis Zachariasen setti seg upp ímóti hesum her, hann var lærari í Velbastaðar skúla tá. Og hann lýsti tað meiningsleysa í tí, at børn, sum ikki skiltu føroyskt, skuldu, nei, ikki skiltu danskt, skuldu undirvísast á donskum, og hann undirvísti tí á føroyskum. Og tað gav honum trupulleikar við skúlamyndugleikarnar, og hann misti starvið. Og eg haldi, tað var 1914, hann misti starvið við skúlanum. Ikki fyrr enn eftir valið í 1918 fær Sjálvstýrisflokkurin meirilutan á Løgtingi. Men danska stjórnin virðir ikki løgtingsviðtøkurnar at ógilda grein 7 og heldur seg í staðin til minnilutatilmælini hjá Sambandsflokkinum. Og í 1925 hendir tað øvuta. Tá hevur nýggj sosialdemokratisk stjórn tikið við í Danmark, men í Føroyum hevur nú Sambandsflokkurin aftur meirilutan. Kenslumálaráðharrin Nina Bang, fyrsta kvinna, sum er ráðharri í einari danskari stjórn, leggur sjálv uppskot fyri Føroya Løgting um, at føroyskt verður undirvísingarmál í føroyska skúlanum, men uppskotið verður felt. Og eg haldi, at fólk vóru illa við, og summi skammaðust, og yviri í Norra, norðmenn høvdu hug til líka sum at síggja myndina nokk so einfalda, at føroyingar vóru kúgaðir úr Danmark. Tað kvøtti ikki í norðmonnum, tá ið teir hoyrdu tað, at føroyingar beinleiðis vrakaðu eitt danskt uppskot um, at málið fekk eitt heiðurspláss í tí føroyska skúlanum. Trúarsamkomurnar, ið vuksu fram í Føroyum um aldamótið, fóru at breiða evangeliska boðskapin út á móðurmálinum. Einki var til hindurs fyri hesum, tí nýggju trúarrørslurnar stóðu ikki undir einum almennum kirkjumyndugleika í øðrum landi, sum legði teimum treytir við. Longu í 1915 stovnaði føroyski presturin Gudmund Bruun Santa Ólavs føroyskar kirkjulið í Keypmannahavn. Meðan prædikað var á donskum í Føroyum, kundi tú nú hoyra føroyska prædiku í Danmark. Og í somu stund komu lærisveinarnir til Jesus og søgdu: Hvør er tá størstur í himmiríki? Og hann kallaði eitt lítið barn til sín og setti tað mitt inn í millum teirra og segði: Sanniliga sigi eg tykkum, um tit ikki venda um og verða eins og børnini, koma tit als ikki inn í himmiríkið. Brøðrasamkoman, ið tók seg upp í Føroyum um somu tíð sum tjóðskaparrørslan, legði stóran dent á, at orðið skuldi berast fram á móðurmálinum. Stóri undangongumaðurin í hesari stremban var ein íðin trúboðari, ættaður úr Søldarfirði, sum í 1928 búsettist her í Fuglafirði. Victor Danielsen avrikaði meira enn tey flestu. Hann var rættur stríðsmaður í kallinum sum trúboðari. Amboðið, hann brúkti, var móðurmálið. Sum hollan lærumeistara í føroyskum á Læraraskúlanum hevði hann Jákup Dahl. Alkunnugur í fornmálinum var hann ikki sum prósturin, men í føroyskum var hann hin dugnaligasti í flokkinum. Hartil átti hann í sær somu glóðina og nærlagni sum lærari hansara úti í Sandagerði. Victor týddi fyrsta sálmin úr enskum til føroyskt í 1917. Og í góðum treysti helt hann á at týða, og longu í 1920 kom fyrsta sangbókin hjá Brøðrasamkomuni við 85 sálmum á føroyskum. Undirtøkan var stór, tí brátt vóru hesir sálmar sungnir víða hvar, á landi og umborð á skipi. Seinni fór Victor Danielsen eftir áheitan frá limum í Brøðrasamkomuni undir at týða Nýggja Testamentið. Í 1920-árunum tykist blot at koma í harðfrystu málstøðuna hjá fólkakirkjuni. Umsóknirnar at sleppa at prædika á føroyskum gerast, sum frá líður, so nógvar, at donsku kirkjumyndugleikarnir til endans heimila føroyska próstinum at avgreiða tær, sum honum lystir. Fyritreytin er kortini tann, at bíbilsku tekstirnir eru til á føroyskum. So sigur jú lógin, at í tí løtu tað finst ein føroysk sálmabók, í tí løtu tú hevur føroysk ritual, í tí løtu tú hevur eina føroyska lestrarbók og so framvegis, so verður loyvi givið til at brúka tað. So at tað liggur líkasum á føroyingum sjálvum, og tað liggur alt á Jákup Dahl í veruleikanum. Tað er illfýsi, tá ið danski kongurin Christian tíggjundi kemur á almenna vitjan í Føroyum á sumri 1936. Tað er bæði vindur og regn, tá ið kongsskipið um miðjan juni leggur at á Molanum í Havn. Tað er í 30-árunum smátt og fátæksligt í Føroyum sum aðrastaðni, men politiskt eru rembingar í umbúna. Flaggstríðið, sum av álvara harðnaði í 1930, tóktist at savna fjøldina um eitt nýtt tjóðskaparmál. Nýggir politiskir flokkar komu undan kavi, fyrst Javnaðarflokkurin og síðani Vinnuflokkurin. Á valinum í 1936 missir Sambandsflokkurin meirilutan. Við tveimum broytingarsinnaðum flokkum afturat Sjálvstýrisflokkinum er brádliga grundarlag fyri nýggjum sjálvstýrispolitikki í Løgtinginum. Tingið samtykkir aftur at taka av hina umstríddu grein 7, men danskir myndugleikar sýta í fyrstu umfari at ganga á møti løgtingsins viðtøku. Politisku viðurskiftini gerast spent eftir donsku fráboðanina á sumri 1937. Sjálvstýrismenninir siga seg stúra fyri løgtingsins støðu, um danska stjórnin ikki virðir tað sindrið av tingræði, sum løgtingið hevur, og javnaðarmenninir kalla donsku framferðina ærumeiðandi. Men so kom ein nýggjur aktørur fram á pallin, og tað var tann ungi, gávuríki blaðmaðurin Jørgen Frans Jacobsen. Hann hevði fingið starv á Politiken, har hann millum annað skrivaði um føroysk viðurskiftir. Og hann hevði nú høvi til at fortelja tí danska almenninginum um, hvat Føroyar vóru, um tað føroyska málið, um alt sum fór fram her. Og eg rokni við, at hann hevur havt stóra ávirkan, tí hann dugdi væl at skriva, hann var søgufrøðingur, hann var mentaður, hann kendi danskar politikarar. Tó at Jørgen Frans Jacobsen sjálvur skrivaði á donskum, var hann sjálvstýrismaður. Longu 21 ára gamal fekk hann herviliga tuberklasjúku at dragast við. Stóran part av sínum ungdómsárum hevði hann tilhald á brjóstsjúkrahúsum, mest í Danmark, men eisini í Føroyum. Miðskeiðis í 30-árunum lá hann í tuberklaskálanum TB niðan fyri Landssjúkrahúsið. Her skrivaði hann fittan part av skaldsøguni Barbara. Stundum ernaðist hann og vann seg út millum fólk aftur, men hvørja ferð herjaði sjúkan á hann aftur. Men var hann ikki mentur at sita uppi og skriva, so skrivaði hann seingjarliggjandi. Skaldsøgan Barbara er klassikari og bestseljari í donskum bókmentum og er týdd til 15 tungumál. Jørgen Frans Jacobsen doyði bara 37 ára gamal. Hann er grivin her í gamla kirkjugarði á Svínaryggi í Havn, heilt stutt frá barndómsheiminum í Konradsbrekku niðanfyri. Bara fáar vikur áðrenn hann doyði, skrivaði hann eina áhugaverda grein í danska blaðnum Politiken um føroyskt sum undirvísingarmál. Undervisningssproget i den færøske folkeskole er gennemgående overalt færøsk. Ikke fordi lærerne vil sabotere loven, ej heller fordi de ikke kan tale dansk, men de kvier sig ved det. Deres sunde sans forbyder dem det. Det er lige så vanvittigt, som hvis københavnske lærere skulle tale svensk med deres elever. Det viser sig, at der er grænser for, hvor megen unatur der kan gennemføres ved hjælp af en kongelig anordning. Til endans slakar danska stjórnin og viðurkennir, at hon noyðist at taka til eftirtektar, at tríggir av fýra flokkum á Løgtingi standa saman um kravið at fáa føroyskt inn í skúla og kirkju. Og teir samtykkja so við, haldi tað er 16 atkvøðum. Tað er nokk so stórur meiriluti, tað eru átta sambandsmenn, sum eru ímóti, men 16 eru fyri at javnseta føroyskt og danskt sum undirvísingarmál, og at javnseta eisini føroyskt og danskt í kirkjuni, ja. Og tá velja so danskir myndugleikar at fylgja tí tilmælinum. Tann, sum í 1938 vegna donsku stjórnina skrivaði undir broytta lógartekstin, ið javnsetti føroyskt við danskt sum undirvísingar- og kirkjumál í Føroyum, var kenslumálaráðharrin Jørgen Jørgensen úr radikala Vinstraflokkinum. Hann hevur í endurminningum seinni greitt soleiðis frá. Når jeg i 1938 tænkte på, hvilken stilling danskheden indtog i Sønderjylland efter 1864 og i Sydslesvig efter 1920, så var det for mig ubegribeligt, at politiske partier i Danmark stillede sig så uforstående over for færingernes stilling til sprogundervisningen i de færøske skoler. Vi, der talte så meget om respekt for små folks særpræg og egenart, og havde efterlevet den holdning over for det tyske mindretal efter 1920, skulle have forudsætningerne for at forstå færingerne. At bondini Føroyar og Danmarkar ímillum vóru kvett øll árini undir seinna heimsbardaga, tykist at hava fingið føroyingar at vita meira til sín sum fólk. Flaggið varð viðurkent í 1940, Løgtingið hevði fingið lóggávuvald, og á fólkaatkvøðu í 1946 var meiriluti fyri at loysa frá Danmark. Kongur sendi nú Løgtingið til hús og skrivaði út nýval í Føroyum. Í heimastýrislógini, sum samráðingar partanna millum í 1948 um eina nýggja stjórnarskipan endaðu við, fær føroyskt formliga støðu sum høvuðsmál í Føroyum. Lagt verður kortini afturat, at føroyingar skulu framvegis læra danskt væl og virðiliga. Faðirin at skriftmáli okkara endaði sínar dagar í Keypmannahavn. Tá ið Hammershaimb fór frá sum prestur í Lyderslev, fluttu hann og konan Elisabeth til Keypmannahavnar at búgva. Tey búsettust í Ryesgøtu 110, nærindis vøtnini. Hammershaimb gjørdist gamal maður, men viknaði nógv, eftir at konan doyði í 1908, og livdi bara eitt ár eftir hana. Tá ið Hammershaimb í 1909 fylti 90, fóru útisetar í Føroyingafelag út hagar at hitta hann. Á odda fyri tí fylginum, sum gekk hagar út á Ryesgade 110, har Hammershaimb búði, var skaldið Janus Djurhuus. Janus Djurhuus var 28 ára gamal í 1909, men longu gitin sum stóri endurnýggjarin í føroyskum skaldskapi. Sum málsligur stílmeistari hevði hann framum aðrar víst, at tann fíni, veingjaði skaldskapurin smæddist ikki burtur í føroyskum málbúna. Manninum, ið veitt hevði honum skriftmálið, hevði hann ognað tvey ørindi. Fáir finnast frægir her á foldum. Følnar sprettur ævigt ætta fjøld. Flestra manna lív er rit í moldum. Tá mutt søga, tá í endar øld. Og tá eg las tað fyrra ørindið, tá nikkaði Hammershaimb. So helt hann fram. Navnið veit eg eitt, í klettum ritað, lýsir gylt, nú nærkast hvíldarkvøld, mildar vatrar tendraðu ein vita, Føroyum stjørnuleið frá øld til øld. Tá græt Hammershaimb. Soleiðis ljóðar frásøgnin. Maðurin, ið veitti okkum skriftmálið, hvílir ikki undir føroyskum flagi. Hann er borin til hvíldar her á Lyderslev kirkjugarði, har hann virkaði sum prestur í sløk 20 ár. Og her er so gravsteinurin yvir V. U. Hammershaimb. Í 1948 varð standmynd til minnis um V. U. Hammershaimb avdúkað á Debesartrøð í Havn. Listaverkið, nevnt Móðurmálið, hevði Janus Kamban myndahøggari evnað til. Annað ørindi í yrking, sum Janus Djurhuus ognaði Hammershaimb, er høgt í standmyndina. Navnið veit eg eitt, í klettum ritað, lýsir gylt, nú nærkast hvíldarkvøld. Mildar vatrar tendraðu ein vita, Føroyum stjørnuleið frá øld til øld.